Rosario Kɔkɔe, dzidzɔ ƒe amlimawo, le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Mexɔ Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ, dziƒo kple anyigba wɔla dzi se. Mexɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo, eƒe Vi ɖeka akogo la dzi se. Wofɔ eƒe fu tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe la me, eye Maria ɖetugbi leaƒe la dzi. Ekpe fu le Pontio Pilato te, woklãe ɖe atitsoga ŋu wòku eye woɖii. Eyi tsiẽƒe eye wògafɔ tso ame kukuwo dome ŋkeke etɔ̃a gbe. Eyi dziƒo eye wònɔ Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ la ƒe nuɖusi me. Egale tɔtrɔ ge tso afi ma ava adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbewo kple ame kukuwo. Mexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, Katoliko Kristo-ha kɔkɔe, ame kɔkɔewo ƒe hamenɔnɔ, nu vɔ̃wo tsɔtsɔ ke, ŋutilã ƒe fɔfɔ kple agbe mavɔ la dzi se. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaa xeɣi mavɔ. Amen. Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Ame sia wɔ be míaƒe xɔse nasɔ gbɔ ɖe edzi. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò, woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ame sia wɔ be míaƒe dzidodo nasẽ ŋu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò, woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ame sia wɔ be míaƒe lɔlɔ̃ nazu blibo. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò, woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wonye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaa xeɣi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzo mavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Dzidzɔ ƒe amlimawo akpa gbãtɔ. Gbeƒãɖeɖe Yesu dzidzi. Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wowɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, Nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, Do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, Do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ́ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖae heyi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzomavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Dzidzɔ ƒe amlimawo akpa evelia. Tsaɖiɖi yi Elizabeth gbɔ. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne woawɔ wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mía nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mía nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ́ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaa heyi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzomavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Dzidzɔ ƒe amlimawo akpa etɔ̃lia, Yesu dzidzi. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne woawɔ lɔlɔ̃nu le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaa heyi mavɔ. Amen. Oo nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzomavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Dzidzɔ ƒe amlimawo akpa enelia. Yesu ɖevi la tsɔtsɔ de asi na Mawu le templo la me. Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na míegbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔ wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ́ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖaxeyi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzomavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Dzidzɔ ƒe amlimawo akpa atɔ̃lia. Yesu ɖevi la kpɔkpɔ le templo la me. Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ́ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaɣi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzomavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Míedo gbe na wò nyɔnufia, nublanuikpɔkpɔ ƒe nɔ, míaƒe agbe, dzidzɔ kple dzidodo míedo gbe na wò. Mí Eva ƒe vi nublanuitɔwo míedo ɣli na wò. Míefa avi na wò le konyifafa kple nuxaxa me, le aɖatsiwo ƒe bali me. Eya ta mía taʋlila, trɔ wò nublanuikpɔŋkuwo ɖe mía dzi, eye nàtsɔ Yesu, wò dɔmevi yayratɔ la fia mí le nuxaxa sia megbe. O ɖetugbui nyui, dɔmefafatɔ kple dɔmenyotɔ Maria. Do gbe ɖa ɖe mía ta, O Mawu dzila kɔkɔe, bena míaxɔ nu siwo ŋugbe Kristo do na mí. Mina míado gbe ɖa. Mawu, míaƒe sitsoƒe kple ŋusẽ, kpɔ ame siwo le yɔwòm ɖa dɔmenyotɔe. Nàɖo to mí ɖe Maria ɖetugbui ŋutikɔkɔetɔ, ɖimaƒotɔ kple Mawu dzila ta, kple ɖe srɔ̃a Yosef kɔkɔe, apostolo kɔkɔewo, Petro kple Paulo, Yohanes Baptista kɔkɔe kple ame kɔkɔewo katã ta. Eye le wò nublanuikpɔkpɔ kple dɔmenyo nu la, Nàse kuku si ɖem míele ɖe nu vɔ̃ wɔlawo ƒe dzimetɔtrɔ kple Mawu ha kɔkɔe mía nɔ la ƒe ɖokuisinɔnɔ kple kɔkɔɖedzi ta, to mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Amen. O Dziɖula kɔkɔe! O Mawu dzila kɔkɔe, mí esi wò ametaʋiʋli kple dzikpɔkpɔ tso, mègagbe míaƒe kukuɖeɖe le míaƒe hiãwo me o, Ke boŋ nàɖe mí ɖa tso afɔkuwo katã gbɔ ɣesiaɣi. O ɖetugbi yayratɔ gã, wòe nye mía nɔ, si lia afɔ na Mawu ɖe mía ta. Na mía, na míado nu kple viwò, tsɔ mí fia viwò, eye nàkplɔ mí ayi egbɔ. Amen. Memorare. O Maria ɖetugbi leaƒe dɔmenyotɔ ŋutɔ, nàɖo ŋui be womese kpɔ be ame aɖe si wò tso, bia wò kpekpeɖeŋu eye nègblẽe ɖi o. Esia ta dzi ɖo ƒonye, eye meɖe abla va gbɔwò. Yesu nɔ ɖetugbiwo ƒe ɖetugbi, nye nuvɔ̃wɔla nublanuitɔ, meva gbɔwò le kuku ɖem na wò. O Mawu vidzĩ la, kpɔm ɖa, eye mègagbe nye kukuɖeɖe o, ke boŋ nàɖo tom dzro, eye nàwɔ ɖe edzi nam fifia, vevietɔ le nye kugbe. Amen. Mixael Kɔkɔe, Dziƒodɔla gã, nàʋli mía ta le aʋawɔwɔ me. Nànye mía takplɔla le Abosam ƒe vɔ̃ɖinyenye kple xadede ŋuti. Míedze klo kuku ɖem be Mawu nagbe nɛ. Eye wò Mixael Kɔkɔe Dziƒodɔlawo ŋgɔnɔla, nàtsɔ Abosam kple gbɔgbɔ vɔ̃ɖi bubu siwo le tsatsam le xexea me be yewoagblẽ luʋɔwo la, aƒu gbe ɖe dzomavɔ gbeɖia me, le Mawu ƒe ŋusẽ me. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaa heyi mavɔ. Amen. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.